Oh, Béate. Et l'harmonie figurine de la Pléiade rose, jazz, jazzy, engendrant le calme innocent de ton regard, toi qui reviens de la chaleur intrépide, de la paix divine, toi, beauté en béate des aubes enchanteresses, je te scrute, planant dans les bras de l'aurore, belle et saine, comme un rêve non vécu, de la nuit et la nuit, et tu resteras toi, brillante divinité Nia, calme, tranquille de la vérité humaine, toi, où les dieux se définissent ensemble de l'ensemble, de la magie inachevée, du regard sacré des temps, du temps de l'immémorial, de ton souffle. Oh, Mania, oh, divine rose rose. La lumière à tes pas s'agenouille et se berce, comme si rien avant ne fut et ne sera. Se définir merveille, immaculée de la naissance divine. Ô déesse des aurores éclatantes, déesse de l'espoir humain, en espoir de la parole, je te vénère, divinité de la divinité, ma ligne, ma petite fille, mon adore. Et le soir, sur le talon inachevé du rêve, charrie la nomenclature du temps. Quel temps fait-il? Un temps de bonheur, un temps dépeuplé de 1000 souvenirs, un temps mort, un temps agenouillé sur le fantasme de ridicule. Enfance 3. Je l'ai grisé à la console des nuits noires, de ma respiration haletante sous des heures ivres de bonheur regrettable que ne va consommer le mi majeur du bouton de ma fermeture éclair, engorgé entre le phallus de ma plume et l'érection de ma débilité ivre, sur le naufrage de la rue écrasée sous les étincelles de parabranche, à 1000 morceaux d'écarlate, enfance égorgée sur le sable de minuit, je l'ai vécu au quotidien de la sinusite sectaire d'une migraine consommée par rendez-vous insomniaque, narcoleptique, ou la nuit noire, plus profonde que la noirceur du soir des ténèbres, enfiévrée, nuit d'enfance, nuit d'exil, empêtrée dans le chambardement de la prose balistique du coït précoce, entre la sédimentation des larves du vagin glaciaire, canonisant la mortalité éternelle du buis sanguin sous la vestige aveugle de la joie innocente de l'île. L'île s'effritant entre les palmes poignardées du militantisme agenouillé sur la parvis sexuelle d'un cul domestiqué, appartenance du terrorisme. Depuis l'arrivée de la saleté du Vatican oriental, mon enfance enfuie dans la broussaille du marronnage, mon photo acculturé, mon éducation endeuillée, ma formation dogmatisée, et l'enfance de mon enfance butinée, jugulée, entre la saison du rire et la cravate du ciel bifurqué sous l'égide de lady christianisée. Enfance
enfance gommée, similitude des affres, de dilettantisme fantaisiste de la jouvence, vieilli le siècle d'illogisme, dont le réseau sanguin chérit le vaisseau sentimental, de la transe sanguine où s'infiltre le fil, le fil de l'amour maternel, plus vaste et plus intense que la densité de clapotis qui s'endorment dans les bras de la rive ensablée. Enfance de ma mémoire, je l'ai sodomisé à la rengaine du requiem de la fougue juvénile entre un pas de plus et une insomnie d'orgiaque. Accoutumé à défaire l'arrogance des ignorants, j'ai passé des éternités à caresser ce fantasme dont l'être de ma mémoire fut prisonnier iconoclaste pour que je devienne missile. Le Christ de l'Antéchrist, en infraction de doublure, absolue réaction. Du théorisme, froisser le chiffre et de regret. Enfance immortalisée aux aguets du marronnage, enfance perpétuée à se définir entre les îlots royardais et les îles assassinées, missilées, enfance. Je l'ai passé, loin de tout, à gober le désespoir sur le champ de rêve, vibration ménopausée, enfance de ma mémoire, jouvence de la décréture en cascade amère, je te revois, enfance, plus belle que la laideur du siècle, plus jolie que la bêtise humanisée, plus têtue que la divinité amère, vociférant sur l'absurdité de l'océan. Enfance, je t'accuse. Et le sourire du temps me rappelle un peu trop l'image du verbe. Quel verbe? Mais quel temps fait-il? Je ne sais pas moi. Je suis là à regarder passer le temps. Le temps qui se masturbe, hein. Alors, c'est normal. Et si Dieu va sur sa chaise roulante, paraplégique, frappé de toute la pathologie, quoi. Et l'harmonie, harmonie du temps, un Dieu. Ah là là, un Dieu. Et j'ai dit le silence de ma mémoire. Sur le champ de la bataille, pour réécrire la cathédrale de notre échec. Posture inféodée de l'élégance primale, ossature de la mémoire en armure encastelée, de déception, d'échec et d'oubli. La sentence cylindrique se désaltère au goût du dégoût, aux égouts de la rage sycophante. Percé à la pointe du missile de droit oligarchie, en souvenance promue de promulgation barbare, à la rengaine narcissique du théorisme d'ardoiser vers
la fièvre du cimetière. Sinécure cyanurée. Le sourire divin des orgues enchanteresses, de l'effacement de soi à la poursuite des vidanges, de la pensée naufragée entre l'ivresse du sperme, se casant dans l'allégresse de la charogne crucifiée, au potomitant du cerveau intrigué, et l'algèbre. Et l'algèbre réactionnaire d'un nymphomane aux toilettes pour servir à la cause perpendiculaire de l'asphalte boue, se chosifiant à l'animisme du Dieu Satan, Satan Dieu et corollaire, comme le refrain d'une chanson se dédicaçant à la sauvagerie sauvage du racisme colonial, jusqu'à la bestialité bestiale de l'impérialisme inondé du terrorisme intellectuel des ivrognes de la science, à l'américanisme d'outrepassé, peau d'entrepôt du misérable, au couvent lesbiano-homosexuel, un Vatican chromosomique, arnaque du cafard, entouré de blessures, et la parole sur le boulevard se situe entre le silence des carnages et l'exploitation des ressources de mon île. Faut pas y parler, non? Silence. Faut rien dire. Trop souvent fantasmé à la pauvreté du sperme, que la pédératie internationale et la religiosité floquée des négrillons ventrus, pendus, paumés, copus, que la presqu'île immolée, sur la nausée humaine d'une île épanchée et perdue au voisinage de la philanthropie où la lumière du village répond à la démagogie exponentielle de la surface mutilée. Oh, mutilée, surface. Au gré du degré américanisé. Oh non, c'est pas vrai, non, faut faire attention. De l'affection identitaire jusqu'à l'infection européenne. Dans la marge de la démarche en dérive, s'identifiant à la croisée des sexes, alcoolisés, vidange fadra de la misanthropie, du verbe muet bousculé depuis la pornographie, du cynisme malhabile. Pornographie du carnage, pornographie vidangée, pornographie du missile. Du 12 janvier 2010, posture inféodée de l'élégance primaire, ossature de la mémoire en armure castellée, de déception, d'échec et d'oubli, la sentence cylindrique se désaltère. Au goût du dégoût, aux égouts de la rage sycophante, bercé à la pointe du missile de baïonnette, de droit, d'anti-droit, droit, canonisé, droit. Et le silence se suicide, et le silence se désaltère. Et je m'en vais clopant à la recherche de ma rive pour essayer de comprendre le non-dit de la dérive. Et le silence définit cauchemar. Et moi, je regarde passer la nuit comme pour chanter la nostalgie du verbe. Quel verbe, quel temps et quelle nuit. Allons-y voir. La tragédie tragique de la nuit noire absolue scintille, comme la rage de la destruction destructive d'un clitoris évangélisé,
au tabernacle de la folie, du dieu fantasme en procréation des fesses, érotées sur la face séismique d'un lopin de terre endeuillé, depuis la braderie en éjaculation caustique, du vampirisme bipolarisé, de la parole fusillée sur le lit des accusés, comme un fusil en transe à la crasse vaginale de la beauté de la laideur, agenouillée depuis l'axe imaginaire du sperme. Oh, cataloguer à la poubelle les immondices au gâcharoil, unanime des chiens, se vautrant inéluctablement sur la face de la culture du peuple de la morale vaudéisme. Le mal malheureux des mots transcende l'inexpliqué à la fellation de l'immoralité prisonnière, de la sanité, de la satinée biblique, pour la divinité en gestion. Les trois lettres pathologiques convoitisent l'Alzheimer scientifique de la science religieuse en amoralité soutenue et reproductive. Depuis, je m'en vais clopant, cherchant la tragédie innocente de l'île dévastée.